Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan nyang meutuwah, pat mantong nyang na beurada. Nyoe nibak uroe nyoe ka deuh lom Facebook, YouTube lôn, ka lôn peugét siaran saboh teuk untuk ureuëng droe mandum-mandum di seluruh Aceh. Nya, bagus. Meunyoe lagée nyoe syedara meutuwah di gampông takeureuja, han tateumé meukawen nyoe keuraju. Iteumé tuha teuh bak tamita péng lam gampông, kareuna peumimpin tanyoe hana ibuka peuluang peukeurjaan, nya kan? Nya hai syedara meutuwah. Nya. Gadoh ngon bak campli sabe-sabe tiep uroe. Pane péng mah. Campli pih yum neutudôk 10 ribée. 10 ribée hana péng keuraju 10 ribée. Ya, ban na. Di campli pih, campli tu, campli. Hai mi bleuet pilih. Ya, ban. Ha, tuha meujak, pih tajak u Malaysia, ilét lé sibén. Han tajak i gampông hana buet. Ya, ban. Jadi untuk ureuëng droeneuh nyang na di Malaysia, neupeutrép ju di Malaysia nyan. Hana pun woe gampông nyoe keuraju. Neu buet gampông, ban buet. Campli watée uroe. Gadoh ngon seunaman nah. Hana pat tapeubuet nyoe keuraju. Hana pat taharab lé bak peumimpin pih hana tu'oh peugah nyoe keuraju. Nah, ban nyoe lagée nyoe deh ikalon lé peumimpin teuh. Ibuka peuluang peukeurjaan di Aceh ya. Nyang na pat keureuja. Ya, ban dak hana lé gaji sijuta teungoh sibuleuen ka jeuet lah. Ha, ban nah. Nyoe peumimpin hana sapeue pih nyoe keuraju, campli. Nah, campli. Nah, campli. Nah, campli. Nah, boh lagée nyoe campli. Pane bleuet kah? Péng teuh hana nyoe keuraju. Kiban cara takeureuja. Lakée ulée nyoe deh. Ya, ban. Ujeuen pih ka jitôh pih ka sibuleuen. Péng pih hana. Pupuk campli ka ilakée. Ha, tu'oh peugah pih. Aduh. Sakét ulée nah. Ya, ban syedara meutuwah. Ha, bagi ureuëng droeneuh nyang na di Malaysia atau di seluruh Aceh, kiban peundapat ureuëng droeneuh meunyoe lagée nyoe takeureuja i gampông? Peue na harapan untuk masa depan nyang leubeh gét? Peue hana? Pat talakée nyang leubeh paih bak peumimpin teuh. Ha, ban. Nyoe peumimpin han tu'oh peugah pilih nyoe keuraju. Meunyoe lôn lakée bak droeneuh hai peumimpin, neutulonglah buka peuluang peukeurjaan untuk kamoe aneuk muda di Aceh. Hana pat lé keureuja nyoe nyoe keuraju nah. Neubuka peuluang-peuluang peukeurjaan, lôn mohon bak ureuëng droeneuh hai peumimpin hai. Neu hai lagée nyoe, neu. Ha, lagée nyoe. Ha, neu. Pane cara neu? Nyoe lôn lagée nyoe ka deuh bak YouTube sari, tapi ureuëng laén dum nyoe keuraju hana pat ipeugah hai. Nyoe teulantoe ipeugah lé ureuëng di seluruh Aceh. Lôn peugah bak droeneuh peumimpin, neutulonglah buka peuluang peukeurjaan bagi kamoe-kamoe ureuëng Aceh. Hana buet sagai nyoe keuraju gampông. Hana tu'oh peugah, pih tajak u luwa nanggroe ilét teuh sabe-sabe lé sibén. Kok seudeh ku. Pak kuklik keudeh. Tulông. Tulông keuh hai peumimpin, bék watée peumilihan sagai droeneuh harab suara dari kamoe rakyat. Hana suai sagai, buet kamoe. Pula campli watée uroe, pane na harapan untuk meukawen. Kamoe jak u Malaysia, hai meujak ilét sabe. Idrop sabe. Ikirém lé u Aceh, meujak lé lom, abéh péng meumandum. Barokon di gampông na peue tapok padé, jinoe peue tapok padé lom keuraju. Ka abéh dum na. Ikoh ngon moto, ipuwoe ngon moto, ipok ngon Honda, meunyoe barokon. Na teumé péng 2 buleuen sigoe, na lé péng sijuta, nyoe hana. Ya, ban. Jadi, wak ureuëng droeneuh hai peumimpin, neutulonglah neubuka peuluang peukeurjaan di Aceh beuh. Ya, ban. Kamoe ureuëng Aceh sangat meudukong wak droeneuh. Jadi, neubukalah peuluang peukeurjaan. Mi lagée nyoe udeb lam gampông nyoe keuraju hai neu. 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 Hana cara lé neupatéh. Ya, ban. Nyang paih peumimpin neubuka peuluang peukeurjaan untuk takeureuja, beuet na gaji, hana le sijuta deungoe seb sang meunyoe kamoe lajang lom, gohlom na peurumoh. Tapi untuk nyang ka na peurumoh, bék lé geujak mita. keureuja jiôh-jiôh, bèk lé geujak u Malaysia, sayang teuka aneuk-aneuk jak u laôt tiep uroe. Oh, geuwoe ka tan péng, nyo kah? Jadi ho neuka syedara meutuwah, ayah nyang meubahagia, adék-adék lôn, abang-abang lôn, nyang ban. Peue na peundapat dari ureuëng droeneuh supaya geutanyoe ureuëng agam nyoe nyang gohlom meukawen beuet bagaih na untuk meukawen dan beuet bagaih na dara barô nyang item ngon tanyoe kan. Nyoe meuhana péng kiban cara tan meukawen. Campli mantong tapulah, bleuet ngon keuraju, sakét ulée na. Ya, bahan pat mita péng lé kali nyoe. Oh, ma teuh. Nyan, campli. Nyoe campli, campli nyoe ngon keuraju dua uroe teuk. Ka maté ngon keuraju. Ipajoh lé ulat. Nyan ba, apalagi rudok keuadaan ujeuen sabe. Nyan ba, hana cara lé udeb di Aceh. Keuadaan dai jih na ngon kujak Malaysia, kujak langsung Malaysia ngon keuraju. Kuak mita péng Malaysia. Nyan ba. Karena daripada duek di nanggroe droe sendiri, mangat duek di nanggroe gob. Gaji pih le, péng pih le. Nyoe di Aceh inoe. Péng le, tapi yum barang campli, tameuyum pih ngon keuraju. 10 ribèe yum campli. Pane cara 10 ribèe? Tapula campli lé sang 10 ribèe. Nah. Nyan ba. Jadi untuk ureuëng droeneuh nyang na peutani-peutani di seluruh Aceh, kiban cara tapeugöt. Campli beuék yum, pisang beuna yum, bok muda pih na beuna péng. Ha, pisang pih beuna péng kah? Nyan ba. Cara meutuwah. Ha, ni. Campli. Ha, campli. Kiban baroe na. Man. Atau peugöt lé na. Kiban cara tameulakèe bak peumimpin beu geubuka peuluang peukeurjaan dan meunan pat takeureuja ureuëng di Aceh nyoe kah. Karena meunurot taeu bak TV ipeugah Aceh nyoe nomor satu pengangguran di Aceh. Emang nyoe fakta kenyataan, watèe uroe dum aneuk muda hana meupat keureuja, hana meuhoja, hana buet. Ya, ban. Beda daerah gob ideh. Daerah gob ideh awak nanggroe droe ibi buet. Ipeuleupah, ipeukeureuja awak nanggroe droe. Itanyoe inoe. Haba. Te kali geukheun lé ureuëng tuha jameun meureuéh. Buya krueng tahe, buya tamong meurasaki. Ya, ba, tahe teudang-dang buya tamong meurasaki. Maék, mungken lagèe nyan awak tanyoe cara hai. Ya, ba, jadi kumohon bak ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Peumimpin nyang na di Aceh, neutulông buka peuluang peukeurjaan bagi kamoe nyoe. Aneuk-aneuk muda di seluruh Aceh, bèk sampai roh meupeubuet-buet hai nyang hana göt. Ya, ba, mah sayang neuh kamoe. Kamoe sangat meudukung droeneuh hai peumimpin hai. Peue nyang neupeugah droeneuh kamoe sangat setuju. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe kon masalah lôn harap dari ureuëng droe, tapi neutulông buka peuluang peukeurjaan, neubi peukeurja untuk ureuëng-ureuëng nyang na di Aceh inoe. Nyan ba, apalagi kamoe nyang mantong lajang nyang gohlom na peurumoh. Hana pat mita péng untuk meukawen, beutôi. Apalagi inoe meuh ipeugah, ka ék 2 juta 300. Pat mita péng ngon keureuja 2 juta 300, hék that, beutôi. Bak rubah bak dong. Bak dong rubah. Adoe peugah ideh. Tabuka YouTube pih hana soe subscribe. Dumpeue tapeugah salah. Adoe peugah. Alah homai. Tameulakèe sagai bak Po teuh sidroe kan. Semoga beuna rezeki ya. Ya, ban. Adoe peugah lé kali nyoe hai syedara meutuwah hai. Ya, ban. Jadi, sipeue sagai lôn lakèe bak peumimpin geutanyoe nyang na di nanggroe Aceh. Neubukalah peuluang peukeurjaan bagi kamoe peumuda rakyat Aceh. Beujeuet lah beukeureuja untuk kamoe ureuëng Aceh, kareuna kamoe nyoe peureulèe that-that untuk peukeurjaan dan beuna péng. Hasilan peubeuleuen beuna nyoe nanggroe laju. Watèe uroe gadôh duek bak keudè, péng hana pat tamita. Dum nan sakét ulèe, oh tak tarek RBT, jai dum ureuëng tarek RBT. Tak tarek becak, dum-dum tak tarek becak, tajak tarek sewa ngon moto, dum moto bak jalan. Ho ngon soe na ék, meusewa that. Nyan ban. Hak tuha peugah lé inoe nah. Nyan ban. Nak meudeh geubuka peuluang peukeurjaan lé peumimpin kah? Ha, adok-adok seumeng keudroe teuh, jaga PT, dong keu security kantô kah? Nyan tajaga Kanto keudroe teuh, lheueh lom geubi buet untuk peluang kerja bangunan kah? Ya, ban geubi gaji lé pemerintah kah? Paksa man talén untuk taharap nyoe di Aceh nyoe keu bak pemerintah. Ya, ban tamlakée bak Po teuh, bak Po teuh Allah beu na pemimpin nyang lagée nyan. Beu geutem bi pekerjaan di pemerintah di Aceh nyoe beu luwah até untuk ibi geutanyoe peluang pekerjaan. Meuhana syedara meutuwah kupeugah bak droeneuh, hana guna taudeb di gampông nyoe, hana buet teuh. Tajak u Malaysia tiep uroe lé sibén. Idroe kuna beurosa kujak Malaysia. Rak hana mupat keurok pageue nanggroe yu. Meunan meuplueng meunan, lhée goe kujak, lhée goe idrop nanggroe yu. Lhée goe kujak, lhée goe idrop. Man lhée-lhée buleuen nanggroe yu. Lhée-lhée buleuen lam peunjara. 9 buleuen lam peunjara nanggroe yu. Nah, ban nyoe bagi ureuëng-ureuëng nyang na di Malaysia, neutulonglah nonton video lôn nyoe, neupeutroh video lôn nyoe bak ureuëng-ureuëng nyang na di luar Aceh. Semoga ureuëng nyan idéh beusehat sabe dalam lindungan Allah Yang Maha Kuasa dan beusehat-sehat bak keureuja. Bék geuwoe keunoe u Aceh, hana peue takeureuja keureuja Aceh. Hana peue tapeubuet. Di ureuëng tanyoe ipeugah sagai, nyoe watée ka meunang, kubuka peluang pekerjaan di gampông-gampông. Ujong-ujong ék nanggroe yu nyoe kan lagée haba lôn, ka lôn peungeut-peungeut droeneuh. Neu di gampông jinoe. Aneuëk muda peungangguran seuluruh Aceh kok jai nanggroe. Lam gampông nanggroe yu na aneuëk muda 20 droe. Kali 1000 boh gampông padub ka peungangguran. Man pane ék meukawen. Ya kah? Nyan ban di kamoe agam rayeuk laju, umu tuha laju. Di dara barô ipreh laju, péng tan. Maka jih ladôm keuraju rata eu. Seudeh teuh. Ngon wak meukawen ipeubloe sabu-sabu. Ngon wak meukawen ipeubloe bakong, ipula bakong keuraju kah? Nyan ban keu wak nyan keuraju hana pat cok péng. Nah, jadi kuharap bak droeneuh hai peumimpin nyang meutuwah, neubukalah peuluang peukeurjaan, dak hana le gaji beumbek ôk pih jeuet cit. Kamoe rela untuk ureuëng peumimpin, ateueh nama peumimpin beuadé, kamoe seutuju deungon ureuëng droeneuh. Bék watée gohlom peumilihan nak mita suara rakyat, neupeugah kubuka peuluang peukeurjaan di seuluruh Aceh. Jinoe nyang ka na mantong hana ureuëng keureuja, kon awak Aceh nyang keureuja, awak luwa tamong u Aceh. Nyoe ka, ci neukalon rata kantô, rata daerah. Nyan mak, apalagi di Aceh, le that peungangguran. Oh, meunyoe lagée, meunyoe salah lagée lôn peugah, neukalon bak YouTube keu droeneuh. Jeuet that-that bak beurita peugah, di Aceh nomor 1 pengangguran terbesar di Indonesia. Ureuëng di Aceh pengangguran nomor 1. Ipeugah nyan kan lôn peugah. Oh, hana patéh neukalon keudroe bak YouTube. Neukalon keudroe bak TV, ya kah? Nah, mak, jadi, oh, tapike, ha, le nah. Tantang péh tapeugét donya droe saboh. Nah, untông han jeuet. Jadi, kumohon bak ureuëng droeneuh nyang na peumimpin nyang na keumampuan, neutulonglah bantu kamoe aneuëk muda Aceh. Bék sampai roh bak buet-buet nyang hana gét-gét di kamoe Aceh nyoe, di Aceh. Karena Aceh nyoe nanggroe tanoh aulia, teumpat syuhada, tanoh pusaka indatu moyang teuh. Nyan ban. Dan untuk pemuda Aceh, seluruh Aceh, béklah gata nyak tapeubuet buet nyang hareuem lé. Tajaga droe beugét-gét. Nyan ban. Bék di donya tanyoe ibenci lé manusia, di akhirat tanyoe geubenci lé Allah Taala. Jadi di gampông tanyoe beugét, di ngon ureuëng beugét, dan keureuja tanyoe beuhaleue dan beuhalal takeureuja, insya Allah dak tapeuguna tamé u meuseujid 1000 rupiah sah bak tajeuet. Jadi lôn harab bak ureuëng droeneuh hai nyang ureuëng nyang na di seluruh Aceh nyoe, hai nyang taharab tanyoe beugét sabe-sabe nah, beugeurida lé Allah peue-peue nyang takeureuja mantong asai bék roh bak buet hareuem. Tapi taharab bak peumimpin tanyoe nyang na di Aceh, nyang na di Aceh nyoe, beugeubantu keu tanyoe aneuëk muda seluruh Aceh, beuk na pat takeureuja, beugeubuka peuluang peukeurjaan lé peumimpin tanyoe di Aceh. Nyan ban eu aneuëk muda peungangguran di Aceh hai pak hai. Neutulông sigoe bantu kamoe aneuëk muda Aceh nyang hana buet. Apalagi kamoe nyang hana sikula panyang, kadang kamoe meujak sikula tamat SMP sagai. Pat mita keureuja. Neutulông keu pak hai, neutulông keu pak nyang na beurwajéb di nanggroe Aceh nyoe. Neubantu kamoe nyang mantong lajang. Ha, neubantu peuluang keurjaan, neumita peukeurjaan untuk kamoe, neubi keu kamoe. Kamoe tem ateueh nama na peukeurjaan, tapi nyang halal neubi. Bék nyang han jeuet keu buet. Nyan ban. Jadi neubi keureuja kamoe pak beuh. Nyan lôn harab neueu, meuhan patéh barô neueu keudroe. Di Aceh nyoe dum aneuk muda kan, tapi buet hana meupat. Kareuna awak buet hana meupat nyoe keu sakét ulèe, bak sakét ulèe roh jeuet mabök, lheueh mabök piep bakong piep nyoe piep jih. Nyang keu nyan keuh pak hai kamoe nyoe. Jadi kuharab bak ureueng droeneuh banmandum nyang na peumimpin nyang berkuasa di seluruh Aceh, neutulonglah buka peluang pekerjaan. Kamoe mantong peugah lé, rubah bak dang, neueu campli mantong hana yum neueu lé. Ha, campli hana yum. Ukoran campli 10 ribèe sikilo ngon laju. Pat yum jinoe. Ya, peue tapula lagèe nyan, hana yum, hana peue tamudép-udép di gampông ngon laju. Ha, mi ka jak u luwa nanggroe, kamoe ka hék meujak, Pak. Lhèe goe meujak woe man lhèe goe idroe. Hantom peugah bilék. Hantom jak lé ngon laju. Nyoe kali nyoe hai Pak hai neutulông bantu sigoe beuh. Jadi, 'oh noe keuh mantong, lôn akhiri, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk nanggroe.